Matijong achiklo niphai 17 arni kedamtang apor ahut Angpong Ingti Kathar pen All Party Hills Leader Conference, APHLC, Rongkhang constituency arat aphan Bharatiya Janata Party, BJP along ponthaiji lapen herek lorji lapen Matijong niphai 14 arni Unity, Victory and Prosperity Rally amei along bang 500 APHLC aphan kekroi arat atum aphan BJP along pon-etji pu kaningje alam apot Rongkhang constituency APHLC asong klembang atum pen Angpong Ingti Kathar aphan lamvoi kipi. West Karbi Anglong Rongkhang constituency pen APHLC klembang atum pen Angpong Ingti aphan lamvoi kipipon ahut kaningjepon ke kedamtang niphai 14 arni Unity, Victory and Prosperity Rally amei along don 272 APHLC asong pen BJP along kachepa-okdun puke ahok kali. Lake Karbi Anglong arat aphan kepamanghu chotlo. Tika havar along pen jasemet Self Help Group amei padoponji lapen tangka 10000 nangpiponji pu kebai pensi penang an atum aphan BJP asong along pachepa-okdun toilo. Bonta me kedunvek atum anta nelitum APHLC asong atum penle kedunvek kali. Lake Karbi Anglong arat aphan kepamanghu chotlo pusi Lidong Kramsa pen pherangke angno lamthe chepaklangpon. Pulote nangli 15 jon nangli, 1000 jon tame pon tame, sitame apor le chelang dena. Nangli ma kepon un, neli ma kekhang dun un pusi neli bang chibedun lo he. Lasi non 14 arni langlo, alangtum Unity, Victory, Prosperity pu a-meeting along langdam chut-etlo. Hala 15 jon ke all Rongkhang pen, mate all Karbi Anglong pen le, pangbar dam-et pusitame 1500 monit bang jon dam, 200 pen sok pen. Halapu APHLC klembang Oriwel Terang pen lamvoi kipidun ke lapu henlo. APHLC arat aphan herek lorji. Angkur aphelong anta helang-etji pu kaningje dam ke athon kirore alamlo. APHLC arat pen ke inut ta BJP asong along chingbedunde. Lake Angpong Ingti Kathar abidi kanglimlo lapen BJP atangka kangsokdunji aphan chotlo. Angkur aphelong helang-etji kalisi APHLC asok purusi nangplengbom tanglo Rongkhang ke. Lasi Angpong Ingti Kathar ke BJP asong along pen tangka kepangsipji abidi kanglim along ke madu APHLC asong amonit ta dunde. Lapen la-an kilu arat atum kali. Lasi Karbi Anglong arat madu ta manghu nangne pusi pherangke athengno along lamthe chepaklangpon. Alangli ahem apo aphi ma. Je aning hang le hangpo, war dampo, hotel along ning hang ning, je pidampo chupo lapu alam lo ma. Lapu kali, Rongkhang along kon-an kamatha kelele atum kali. Rongkhang along ke non kon-an si kamatha kelelo, ilitum asar, J.I. Kathar nangkaningje, Sixth Schedule aron ta non la, sar, nangkethan si abangphutin ta Sixth Schedule aron ke chini pen, non keklem kedam, ingtangchit ahut, la non, ilitum APHLC kangtangchit ahut si Angpong Ingti Kathar abang nangkaningje dun. Halapu Tika havar along ahok ahak BJP along chingbedun ma dunde ma pu aputhak sitame Tika havar along APHLC amephu ahin pen angton pen kethanpon alamthe tame non arjupon sinang. BJP along le nangkero dun ma nangkedodunji lapu kali. Tika pen la nangkedun tai, Tika taipi mate la netum anatthu pen nangkedun an ke. Lake poisa longji mene pusi nangdun chot. Seta avote ke pipe lake. Neke anuttin aphan si arjudang lo, arjudang lo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.